temporariamente. Segundu, ita sei kontinua fila fali husi CCF mai iha Kuartél Jenerál Forsas Armadas, atu fó omenajen ikus iha ne'ebá, i kontinua fila fali mai iha Palásiu Prezidente da Repúblika ninian. Ho via sira ne'ebé ke ita mensiona sei blokeia tomak. I depois ita kontinua fila fali mai iha Katedrál. Ida-ne'ebá mós ita sei blokeia, husi PNTL, Forsa Armada sira ne'ebé ke junta iha ne'ebá, sei blokeia hotu. Kona-ba husi ne'e ba iha Palásiu Parlamentu Nasionál, ida-ne'e mós ita sei blokeia dalan sira ne'ebé ke ita liu ba. Depois kontinua ba iha Jardim dos Heróis Metinaro. Husi fatin sira-ne'e ita blokeia temporariamente husi ita-nia autoridade seguransa sira. Atu formasaun ba viaturas no motorizada sira. Ne'ebé ke polísia, ita fó polísia sei loke dalan, depois tuir fali mai husi Polísia Militár, ho tan jornalista kareta ida, depois maka motorizada batedór husi Polísia Militár, hanesan eskolta de onra ba ita-nia saudozu, depois maka família. Depois viatura ida ba ekipa ne'ebé ke hula ita-nia saudozu. Tuir fali mai kareta husi ita-nia órgaun soberania haat, i depois Polísia Militár taka. Depois maka ita-nia ex-titulares tuir. Apelu ba ita-nia sidadaun sira para labele atrapalla ho motór sira ne'ebé ke kuandu deslokamentu ne'e la'o iha oin. Tanba ida-ne'e ita hakarak buat hotu-hotu la'o di'ak durante ita-nia prosesu fúnebre ida-ne'e, ita tenke kontribui ho seguransa ba PNTL no F-FDTL ne'ebé ke asegura ba ita-nia saudozu ninian. Di'ak, obrigadu ba oportunidade atu fó-hatene de'it kona-ba preparasaun fúnebre aban ninian, Komandu PNTL la'o ninia planu ne'ebé mak Komandu Jerál fó sai. Bazeia ba planu ida-ne'e maka Komandu PNTL Munisípiu Dili koordena ho koordenadór husi parte matebian nia família ninian, hodi hasai diretiva operasaun ida ba prepara aban ninian. Automatikamente aban tuku 7:15 mate-isin sai husi nia rezidénsia, membru sira ne'ebé maka 100 resin ami koloka, komesa husi ne'e to'o iha negósiu tránzitu nia oin ne'e, sa'e tun husi ne'e, depois sa'e fila fali ba iha Timor Plaza nia sorin, depois sa'e ba iha CCF, CCF kontinua ba iha Kuartél Jerál F-FDTL, no husi Kuartél Jerál F-FDTL sei mai fali Palásiu do Prezidente da Repúblika ninian, depois ita ba Katedrál, ba misa iha Katedrál. Depois de misa remata, ita kontinua, polísia kontinua blokeia dalan sira ne'ebé maka identifika ona, hodi kontinua ba iha Parlamentu Nasionál. Depois de Parlamentu Nasionál, komandu koloka ninia membrus husi Dili laran to'o iha Metinaro preparadu, tantu Task Force, tantu BOP, tantu tránzitu ne'e kolokadu hotu ona para aban atu asegura ita-nia mate-isin ba iha semitériu Heróis do Metinaro, Dili. Kona-ba viajen ne'ebé maka mai husi parte leste ninian, ami rona katak mate-isin kuandu desloka sai husi Dili, ami sei taka dalan iha parte Hera nian, hodi nune'e sira liuhusi dalan Cristo Rei. Hodi nune'e labele hamosu engarrafamentu iha durante iha deslokasaun mate-isin husi ne'e ba semitériu Metinaro. To'o iha Metinaro, automatikamente ita sei, dalan ita sei okupa, automatikamente ita sei trava uitoan sira, depois de mate-isin tama tiha iha laran, ita kontinua fó espasu para sira kontinua viajen mai kapitál Dili.